Piniartup nuliaalluni qanoq ippa? Nuannersoq. Taavalu qujamasunnaqistarluni soorlu piniakkanik pissaminik angerlarseqqagaangat. Taavalu qitornatsinnut imaluunniit pilersueqataasinnaariaqarmat kalaaliminernik. Taavalu imminut aningaasarluni. Taava piniarlup nalaani, piniarlup ilunnerata nalaani aningaasarsioqattarnera tassuuna ilaqutariittut unamminarsinnaasoqartartoq. Aallaqqagaangat ernumasarpit? Ulorianartorsuarnik assigiinngitsunik ila sammisaqartarami ilaannikkut. Ilaanni qanormaa, isumaalukkajuggaanga soorunami. Taava kisianni tikikkaangat qujamasunnaarnerpaanngooqattaartoq angerlarigaangatigu. Taava soorlu sikusaattuaqqami sikuliani ajunngiarsinnaasoqartartut. Taavalu qajartorlutik qilalukkanik pisaqaqartarnerit taakkua aamma isumaalunnarsinnaagaluarput. Illit piniartut nuliaallutit qanoq malugisinnaasarpit allaninngaanniit nuliaasunut allaassutigiviuk suna? Suna eqqarsaatigalugu? Immaqa suliappit tungaatigut imaluunniit akisussaaffik aaqqissuisarneq soorlu siumut isigaluni imaluunniit sunaasinnaava? Immaqa sulisartuunera tassani soorlu immaqa ammit angerlaassaat ilaanni pigisaqarluartuugakkit immaqa taanna allaanerussutaasutut misigeqattariga. Taava soorlu Frederik inni atorluarnagaloqartarlugu soorlu ilinniariiqartarneri. Ilaanni pigisaqanngitsutut misinnarsigalugu sulisartuulluni qitornaqaarluni. Naggataatigut suna tanngassimaarutiginerpaaviuk piniartut nuliaassutut? Uatsinnut pilersorsinnaanerput. Taavalu pinngortitarraaq qanillugu najorsinnaasoqartaratsigu soorlu piniariarnerani. Taavalu nuliaasutut eqqartoqartanngingaarakkit eqqarsaatigalugu. Qanoq ateqarpit? Aamma uiit? Maria. Kinaassuseq? Christiansen, uiga Qilli Christiansen. Qujanarujussuaq.